Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Siak ni Mr. Lonely. Ti pagayamyo a patinayon a malmalday. Ngem ammok, saan laeng a siak ti kastoy. Tunggal maysa, dumteng kenkuana ti panagliday. Nagduduma a paspasamak. Nagduduma a pakaigapuan. Ngem mamatiak nga iti let-ang ni liday, adda met masirmata a ragsak. Nangruna no adda gundaway a mangyebkas iti liday a mangsalsallukob kenka. Awisenkayo ngarud a makipaset iti daytoy a programa tapno inkay yebkas ti an-anek-ekenyo ket agbalinda nga ulidan kadagiti dumdumngeg iti tangatang. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Dina, a dinan inlanad ti addressna. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, diakon inlanad ti addressko, ta kayatko a protektaran ti bagik ken ti pamiliak. Dina koma lattan ti awagyo kaniak. Ti pakasaritaak ket maipanggep iti padasko ken ni ayat a talaga met a makunak a pakapidutan iti adal." Bueno, papagayam, intay denggen ti pannakaidrama ti pakasaritaan ni Dina ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Agyamanak, ha? Ta simmurotka manen kaniak, Dina. Ay-ayatenka, Jomel. Ammom dayta. Ay-ayatenka met. Nakasaganaak nga agsakripisio para iti dayta a panagayatko kenka. Ngem ne, ti kanayon nga ibagak kenka, ha? Awan koma ti asinoman a pangibagam nga adda nagkinnaawatanta. Dika agdanag maipapan iti dayta. Wen gayam, Dina. Kasapulak ti kuarta. Adda kuartak. Ammom met, kasusueldok la idi kalman. Pangan-anoam aya? Masapulko ngamin ta pagbayadko iti pagadalan ti anakko. Ha? Mabalin kadi a bumulodak pay la kenka tapno diakon marigatan nga agsapul iti pagutangak? Ay, ket wen a. Apay ketdi a saan ngay? Sige, pabulodanka, Jomel. Narabiianka manen a simmangpet, anakko. Ay, ania metten, nanang? Sitarendak manen a kunak. Dina, anak. Delikadon ti panawen ita. Isu a palpalagipanka laeng. Saanka a sitsitaren a kas iti kunam. Saanen a masapul a palagipandak, nanang. Bakbaketanakon. Ammokon ti ar-aramidek. Kabaelakon a salakniban ti bagik. Anak. Manipud ita, saandak ngaminen nga urayen a sumangpet. Maturogkayo lattan nga uray no awanak pay. Adda met bukodko a tulbek ditoy balay. Makastrekak nga uray no nakaturogkayon. Sige, anakko. Kasayaatanen ti kasta. Tapno diyo ket isidsidir kaniak nga ur-urayendak no maladawak nga agawid. Hoy, Dina, madlaw a napuyatka, a. Siguro, rimmuarka. Rosie, dika man natagari. Amangan no adda makangngeg kenka. Aggayyemta, concern-ak kenka. Talaga kadi a dimon kayat ti umaon iti nakailibsongam a gayonggayong? Ania a gayonggayong met nga ibagbagam, Rosie? Ket talaga met. Mayarig a nailibsongka iti gayonggayong gapu ta nakirelasionka iti addaanen iti asawa. Ta ngiwatmo man. No dimo kayat nga adda saanta a pagkinnaawatan, sardengam man ti mangbagbaga kaniak. Makaammoka man laengen. Ngem saanmonto koma nga ibaga a saanka a pinalagipan. Ta kas iti nakunakon, gayyemka ket diak kayat a maisagmakka. Ma'am Dina, Amangan no kayatmo nga igatanganka laengen iti lunchmo, tapno dikan mataktak pay a rummuar. Mabalin kadi, Nardo? Adaywannak. Dinak man kasarsarita. Ha? Makitkitam la ngaruden a makumikumak, ta nagadu ti ar-aramidek. Makitak met dayta, ma'am. Isu ngarud a no kayatmo. Pumanawka ditoy kunak la ngaruden! Dinak man pagpungtoten, Nardo! Adaywannak! Makapabuisitka! Wen, ma'am. Ni Jumel ti umaw-awag. Sungbatak a dagus. Asino aya diay kanayon a kakuyogmo, Dina? Apay aya a damagenyo pay laeng, Nanang? Anak, no kaayan-ayatmon diay makitkitak a mangitultulod kenka no kasta nga agawidka, yam-ammom kaniak a. Addaytakayo manen. Mabalin kadi? Saandak koman a pakibiangan. Ania? Ngem, anak, kasano a dika pakibiangan ket anakka? Siak ti inam. Karbengak ti mangbagbaga kenka no Awan ti madi nga ar-aramidek, Nanang. Isu a mabalin kadi? Saandak koma a sermonan? Saanka met a sersermonan, anak. Ibagbagak laeng ti mabalin a mapasamak no dika dumngeg kaniak. Adu la amin nga ibagbagayo. Makauma ti kasta nga aramidyo. Isu a mabalin kadi, sardengandak koma. Kanayon met nga ibagak kadakayo, baketakon ket ammokon ti ar-aramidek. Hi, Dina. Naimbag nga orasmo. Nardo? Ania't ar-aramidem ditoy? Pasensiakan, ha. Kayatka la nga pasiaren. Ania? Pasterkem dayta sangailim, anakko. Saan a dita ridaw ti pagsarsaritaanyo. Naimbag nga orasyo, Nana. Kasta met kenka, Barok. Dina, pasterkem dayta sangailim, kunak. Wen, Nanang. Sumrekka kano, Nardo. Agyamanak, Dina. No kasta, agayat kenka ti kaopisinaam a nangpasiar kenka idiay balayyo? Nabayagen a. Uray idiay opisina, agparparikna kaniak. Ngem kanayon a pabainak. Oh, kasta gayam. Ngem dika agdanag. Ibagak ken ni Nardo a dinan uliten ti mangsarungkar kaniak idiay balay. Ania? Ni, saan a, Dina. Dimo aramiden dayta. Oh, apay ngay a saan? Kayatmo a sawen? Umannugotak latta nga adda mangsarungkar kaniak, idinto ta addan nagkinnaawatanta. Dina, baybay-am laeng dagiti agayat kenka a sarungkarandaka idiay balayyo. Babaen iti kasta, saan a basta mabisto ti maipapan kadata. Ania? Dinak pakadanagan. Awan aniamanna kaniak no adda mangsarungkar kenka idiay balayyo. Nasaysayaat pay ketdi a no ad-adu ti mangsarungkar kenka idiay balayyo. Mas kaykayatko ti kasta. Ken no bilang ta awisennaka daydiay a Nardo a rummuar, sumurotka kenkuana. Jumel. Wen, Dina. No friendly date laeng met, awan aniamanna kaniak. Basta agtungpalka iti amin nga ibagak tapno maiyadayota iti iskandalo. Ammom, Nardo, suportadoka iti planom. Isu a patuloyem dayta, a? Agyamanak, Ma'am Rosie. Oh, ania a Ma'am Rosie nga ibagbagam? Nardo, aggayyemta metten. Isu a dinak awagan iti ma'am. Ngem, addata ditoy opisina. Uray pay. Oh, napasnek sa ti panagsaritayo a dua, a. Naimbag nga orasmo, Ma'am Dina. Kasta met, Nardo. Naimbag ta inasitgannakami, Dina. Apay, Rosie? Adda ibaga kenka ni Nardo. Ha? Ania ti ibagam, Nardo? Kua, Dina. Ay na, Nardo, dikan agbain. Imbagak met kenka, suportadok ti planom. Ha? Uy, kasla agkonsaboskayon sa a dua, a. Saan, Dina. Saankami nga agkonsabos. Ngem talaga a suportarak ni Nardo iti panggepna. Okay. Nardo, ania ti ibagam? Dina, mabalin kadi nga awisenka iti restaurant kalpasan ti office hour? Dayta la gayam. Okay, awan parikut, Nardo. Ha? Sige, ha. Panawankayo pay ditoy. Rosie, immanugot ni Dina. Kunakto met ngamin kenka. Lalaingem ti panagaremmo iti gayyemko a, Nardo. Ammom kadi a napilitanak la nga immanugot iti awis daydiay a Nardo? Sika met. Okay lang dayta. Saan a bale ta awan met ti pagnata inton malem, saan aya? Awan pagnata a. Ta dakayo iti asawam ti ag-date. Oh, dika nagpasubnod. Ammom met ti situasionta, saan kadi? Jomel, kaano kadi a masoloka? Daytay awan ti kainnagawko. Daytay kukuaka a talagan. Dina, sipud nagam-ammota, ammomon ti situasionko. Ken maysa, sika met ti immuna a nangiparipirip iti panaggustom kaniak. Jomel. Isu a saan koma a komporme la ditan ti damdamagam. Ngem no bilang ta saanka nakomportable iti situasionta, ania ngarud ngay? Uray nasakit nga aklonek. Jomel, pangaasim. Dika koma met agsao iti kasta. Dina. Ay-ayatenka, Jomel. Ket kabaelak nga aklonen ti situasion. Dika agdanag. Ammok ti pagluglugarak. Ikarik, basta dinak sinaan. O, sige. No kasta ti kunam. Inton bigat ti malem ti panagsarakta, ha? Di maliplipatan. Dika agawat iti agarem kenka iti dayta a kanito, wen? Wen, dika madanagan, Jomel. Ipaayko kenka ti amin nga orasko inton agsarakta. Agyamanak iti panangitulodmo kaniak, Nardo. Awan aniamanna, Dina. Pakaragsakak unay ti dimo panagkedked iti awisko. Ala ngaruden, mapankan ta ne, rabii metten. Sige ngarud. Sumarungkarakto met laeng. Good night, Dina. Good night. Di la agbain. Buisit a lalaki dayta. No saan la Kunakto met nga addakan, anakko. Ni Nardo kadi ti nangitulod kenka? Wen, nanang. Apay ngarud a di Ay na, agawid metten a ta rabiin. Suronkon. Ha? Ala, aglisikayo, ta sumrekakon. Kayatko metten ti aginana. Ammom, Dina, nadlawko a kanayon a napudot ti ulom iti kallabes. Saan man met a ti la ibagbagam, Rosie. Makapasuronka. Ha? Makitam day. Ne. Apay, ania ti mapaspasamak kenka? Diak ammo. Sige. Mapanak idiay ladies' room. Mo. Pangaasim, Jomel. Sungbatam koman. Hello, Dina. I miss you. I miss you too, Jomel. Siguro, magagarankan iti panagkitata inton malem, ania? Wen ngarud. Ngem no mabalin, agkitata koma itan. Talaga, magagarankan, a? Adda ngamin napateg nga ibagak kenka, Jomel. Maipapan iti kasasaadko. Ania ti kayatmo a sawen? Jomel, kagapgapok la unay iti doktor. Ket Hello, Dina? Dina? Hello? Chapi-chapi ka, Dina? Hello? Jomel? Hello? Hello? Ni, naputed ti saritaanmi. Awagak manen. Ket no diak makontak, agpakuyogak ken ni Rosie, ta mapankami iti ayan ni Jomel. Kasano daytoyen, Rosie? Kellaat kano metten a nagpakada iti trabahona ni Jomel. Dayta ti kuna ti nagdamaganta. Mabiit man laeng, Dina. Mabiit laeng. Ammom, itay pay laeng a matikawak. Rosie. Itay agsarsaritata idiay opisina, naibagak kenka ti nadlawko a kanayon a napudot ti ulom. Kalpasanna, kellaat lattan a nagbakbakwarka. Sa ita, nagpakuyogka kaniak iti pagpapaayan ni Jumel. Pudno kadi ti atapko? Masikogka? Wen, Rosie. Masikogak. Isu a kayatko a makasarita ni Jumel. Ammona kadin ti maipapan iti kasasaadmo? Nadakamatko iti cellphone itay nagsaritakami. Isuna laeng ta kellaat a naputed ti linia. Isu a nagpakuyogak kenka. Ngem awan met gayam iti trabahona. Sapay la koma ta dinak kagura iti ibagak kenka, Dina, ha? Ngem panagkunak, ilemlemmengannakan ni Jumel. Ania? Diosko, saan a pudno dayta, Rosie. Diak mamati. Saan a pudno dayta. Diak pinati ni Rosie a gayyemko, ket ginurak pay ketdi, Mr. Lonely. Ngem pudno gayam ti imbagana, ta manipud idin, saanen a nagpakita kaniak ni Jumel, ket nagawel payen iti trabahona. Gapu ta diakon ammo no kasano a makasaritak ni Jumel, nagpudnoak iti inak. Ket nalaus ti panagyamanko ta naawatannak. Gapu kenkuana, nagbalinak a natibker, ket impasngay ken pinadakkelko ti anakko. Ita, agtawenen iti 9 ti anakko. Ngem talaga nga awanen ti aniaman a damagko maipapan ken ni Jumel. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayammo, Dina. Pagayam a Dina, rugi pay laeng ti pakasaritaam, talaga a nasalimuoten. Kasano met ngamin, saan a nawaya ti lalaki nga inayatmo. Ammom, husto ti kuna ti gayyemmo a kayarigam ti nagpailibsong iti gayonggayong. Gapu ta sipud pay ket ammomon ti situasion ti lalaki nga inayatmo. No adda man dayawek kenka, pagayamko, isu dayta ti panangbiag ken panangpadakkelmo iti nagbalin a bunga ti biddutmo a nagayat. Sapay la koma ta masarakamto met laeng ti naitani a para kenka. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Dina, a dinan inlanad ti addressna. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Ferdinand Feria, ken iti met direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.